biðja. Eilífi Guð og Faðir, þú sem árlega vekur með okkur gleðiríka eftirvænting, endurlausnar okkar. Gef þú að við sem fögnuði heilsum syni þínum sem frelsara okkar, megum og líta hann óttalaust, þegar hann kemur sem dómari í dýrð sinni, því að hann lifir og ríkir með þér í einingu heilags anda, einn sannur Guð aldir alda. Amen. Lexía aðfangadags úr spádómsbók Míka. En þú Betlehem í Efrata, ein minnsta ættborgin í Júda, frá þér læt ég þann koma, drottna skal í Ísrael. Ævafornt ætterni hans, frá ómuna tíð. Því verður þjóðin yfirgefin, þar til sú hefur fætt fæða skal. Þá munu þeir sem eftir lifa ættmenna hans snúa aftur til Ísraels líðs. Hann mun standa sem hirðir þeirra í krafti drottins, í mætti nafns drottins Guðs þíns, og þeir óhultir verða. Þá munu menn mikla hann allt til endimarka jarðar. Hann mun tryggja friðinn. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Guði sé þakkargjörð.
Guðspjalli skrifar, Guðspjallamaðurinn Lúkas. En það bar til þessar mundir að boð kom frá Ágústi keisara að skrásetja skyldi alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetningin sem gerð var þá Kýrenius var landstjóri á Sýrlandi. Fóru þá allir til að láta skrásetja sig, hver til sinnar borgar. Þá fór og Jósef úr Galileu frá borginni Nasaret upp til Júdu til borgar Davís, sem heitir Betlehem, en hann var af ætt og kyni Davís. Að láta skrásetja sig ásamt Maríu heitkonu sinni sem var þunguð. En meðan þau voru þar kom sá tími hún skyldi verða léttari. Fæddi hún þá son sinn frumgetinn, vafði hann reifum og lagði hann í jötu að því að eigi var rúm fyrir þau í gistuhúsi. En í sömu byggð voru hirðar út í haga og gættu nóttina hjarðar sinnar. Og engill drottinn stóð hjá þeim og dýrð drottins ljómaði kringum þá. Þeir urðu mjög hræddir, en engillinn sagði við þá, verið óhræddir, því sjá, ég boða yður mikinn fögnuð, sem mun veitast yfir mun öllum lýðnum. Yður í dag frelsari fæddur, sem Kristur drottinn í borg Davís, og hafið þetta til marks. Þér munu finna ungbarn reifað og liggjandi í jötu. Og í sömu svipan var með englunum fjöldi himneskra hersveita sem lofuðu Guð og sögðu, dýr sé Guði í upphæðum og fríður á jörðu og velþóknun Guðs yfir mönnunum. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Amen.
Djúp kyrrðin kyssir vanga okkar og rærir einhvern streng innra með okkur. Hugurinn leitar í fortíð, bernskuminningar, æsku. Það liðna meðan allt að verða til. Jólakvöld og nótt. Á svefnvana jarðarkúlu eins og þagni óp og vopna glamur. Hvað á ég við? Jú, það eins og jólin færi okkur mótleik við ljótleikanum, ófriðnum og angistinni. Við lifum í verðandi stuttastund og vefjum okkur í draumkennda tilveru og göngum til móts við hátíð jólanna. Gleðileg jól, kæru vinir, öll þið sem komin eruð til kirkjunar hér í kvöld. Og mér langar svo til að þið horfið til hægri og til vinstri og óski fólkinu sem situr við hliðina á okkur gleðilegra jóla. And to all of you who don't speak Icelandic, thank you for visiting us and being with us here in Hallgrímskirkja on Holy Christmas night. And peace be with you all. And Merry Christmas. And I think it's good you turn to your left and to right and say Merry Christmas to the person who is sitting next to you. Já, barnsgrátur og fyrsti andadráttur til lífs og veröldin breytist eða hvað. Eðlilegasti hlutur á jörðu, lífið sjálft, að fæðast. Nóttin hljóðnar og myrkrið verður mjúkt og kyrrt og við hverfum aftur aldir undir næturhiminn og stjörnubirtu Palestínu. Framandi hljóðin í nóttinni og burt frá ís og glys jólanna og gjafana sem að bíða hljóðar og stiltar undir jólatré og sósan sem að malla ljúflega og bíður eftir að hitta jólasteikina hver sem hún er. Eftirvænting eftir félagsskap, að þiggja og veita bæði mat og kærleika. Eftir 2 jólalaus jól á einhvern máta. Við hugsum til þeirra sem að glíma við einmanaleika jól, þeirra sem að hafa mist og sakna ástvina í jólakyrrðinni, þeirra sem að eiga hvergi höfði sínu að halla. Við hugsum til þeirra. Það eru margir listamenn sem að vekja með okkur tilfinningar jól, tilfinningar eins og ég var að lýsa. Og laglínan ein eftir hann Braga Valdimar Skúlason hljómar svona: Jólin eru minningin það sem einhver tíman fann sinn hjartastað og setti stað. Ekki aðeins dægurleg og melódíur túlka jól. Mörg hver varpar reyndar glansmyndum af gallaralausri veröld sem ekki til, en okkur dreymir Það gott að láta sig dreyma, því draumar birta möguleika okkar, langanir, kærleika og ótta líka, dagdraumar sem draumar svefnsins. Já, veröldin sem barnið fæddist inn í var ekki gallalaus, jólabarnið, frekar en veröldin okkar. Hún var nefnilega veröld átaka, kúgunar og stjórnsemi herraþjóða þeirra sem að bjuggu í Palestínu. En barnið kom í heiminn til að breyta veröldinni, leggja til veruleika sem áttu að finna hjartastað og setjast að, verða eilíf minning í hjarta okkar. Svo eru það ljósa skyn og stjörnur sem að vekja tilfinningar jól. Og í draumkenndu ljóði eftir hann Ísak Harðarson fjallað stjörnuskyn. Og við erum hrifin burt frá Palestínu því nú erum við komin á slóðir draumsins í þorpinu Stokkseyri. Hátt yfir lágum þökum og símastaurum, blikandi ljós í rofum skýjana. Stjörnur yfir Stokkseyri, augu englana, náð yfir mönnum og þorpið sefur vært í hlýjum faðmi hans sem það þekkir ekki. Hina fyrstu jólanótt sváfu þau í faðmi hins óþekkta hina fyrstu. Unga fólki sem lagði í ferð til Betlehem. Þau voru í faðmi Guðs, vanmáttug og óttaslegin undir stjörnuskyni. Leifum stjörnuskyni að kalla fram elsku minninga og tilfinninga,
án þess að við viljum endilega kanna bakhlið stjarnanna, eiga þær, sigra þær og stýra gangi himintunglana. Heyrum englasöng án þess að vilja þekkja lögmál tónana eða þagga niður gleði yfir því að Guð snertir þessa veröld. Tökum við lífsmætti jólasögunar án þess að sanna neitt eða finnast hún vera hindurvitni þeirra auðtrúa. Leyfðu hjartanu þínu að slá og tikka bara eftir sínu eigin lagi. Guð talar við hjartað. Eftir auðmýktin og kærleikanum í þögninni mikilvægu þegar helgi jólana hefur gengið í garð. Þögnin sem felur í sér andvarp heimsins. Manneskjan þarf á öllu þessu að halda. Hún þarf að lifa drauma sína og trú sína og vona að allt handan okkar jarneska líf sé ekki bara vísindi og kalt tómið, heldur von. Handleika lífið af gætni og fortíðina til að hinn fyrsta jólanótt verði ekki sigursætt samfélag foreldra barns, dýra, engla og fjárhirða, heldur boðskapur réttlætis og kærleika sem á sér engan líka. Verið óhrædd haldreipi jólana í vanmætti hins umkomulausa. Og svo það óttinn. Ótti ekki vanmáttur, heldur tilfinning sem bæði eyðandi og uppbyggjandi. Ótti sem getur á sig kjark með krafti kærleika og trúar á framtíðina. Óttinn sem stundum nærri okkur eins og eigin andadráttur. Óttinn sem knýr okkur áfram. Óttinn sem fléttast voninni. Því bæði óttinn og vonin fjalla framtíð sem við kvíðum, óöruggri framtíð. Óttist ekki. Óttinn samofinn mennskunni og það þörf fyrir hlýjan, ókunnan faðm sem hann Ísak orti eitthvað stærra og meira sem knýr veröldina áfram. Fréttakonan og rithöfundurinn Gianni Di Giovanni segir í bók sinni The Vanishing að faðir sinn hafi alltaf sagt það engin trúlaus í skotgröfunum. Hún sagðist ekki hafa skilið hvað hann átti við fyrir hún sjálf fór að fara átakasvæði og líf hennar var blandið ótta. Svo segir hún, núna bið ég þegar ég geng hljóðlega frá herberginu mínu út í veröldina. Ég bið að ég verði leidd úr hættu, að ég verði örugg. Jörðin okkar í hættu og okkur skiptir virðingu fyrir því sem við getum ekki stjórnað eða höfum ekki hemil á. Við getum bara sýnt auðmýkt og þakklæti og strokið blíðum trúföstum höndum gjafir sköpunarinnar og rétt fram tómar hendur og viðurkennt að við megnum oft lítið og stundum einskis. Við verðum að sættast við vanmátt okkar og við verðum að bregðast við óttanum. Já, það blikar jólastjarna yfir þorpi austur í Palestínu og minnir okkur á unga fólki sem lagði af stað í þvæling í skattpínda landinu sínu, kúgað af nýlenduherrum. Orðum vanmáttinn sem við finnum í sögunni af fæðingu frelsarans og við þyrftum að tala vanmáttinn af og til. Vanmátt gagnvart stríði og ófriði sem tekur sig upp og teygist á langinn þrátt fyrir friðavilja og löngun í sátt. Við vanmáttug gagnvart illsku heimsins, vanmáttug gagnvart náttúruöflum og veðrakerfum. Við verðum vanmáttug þegar lífið snýr við okkur baki. Já, aðfangadagur þegar allt leggst eins og í himneska ró. Himnar og jörð leggjast í dúnmjúka kyrrð þrátt fyrir trilling stríða og ofsa. Heimurinn þarfnast kyrrðar helgra jóla. Kannski hefur eitthvað breyst í þínu lífi svo varanlega að ekkert nær að færa þig þessari gleði jólana, sorg í hjarta, eftirsjá eða missir. Allt þetta sem að dýpkar hjarta okkar en særir líka. Úr þessum sama huga sem gleðst og syrgir, sprettur gleði og sorg, ótti og von. Og hljóður faðmur Guðs, faðmar veröldin í kærleika og kallar á gæsku okkar og umhyggju fyrir lífinu og fyrir því sem stærra en við sjálf. Stjörnur yfir þorpi,
Augu englana náði yfir mönnum, allt er ákveðið, allt löngu ákveðið, einni þessa nótt. Og þorpið sefur vært í hlýjum faðmi hans sem það þekkir ekki. Dýr sé Guði, Föður og Syni og heilugum anda, svo sem var í upphafi, og verður aldir alda. Amen. Og megi friður Guðs sem æðri öllum skilningi varðveita hjörtu ykkar og hugsanir í samfélaginu við Jesú Krist. Amen.
biðjum saman. Drottin Guð himneska móðir og faðir, barn oss fætt, barn fríðar og frelsis. Megir Kristur fæðast sem trú í hjörtum okkar, megir Kristur fæðast sem von í hjörtum okkar, megir Kristur fæðast sem kærleikur í hjörtum okkar. Guð, við lofum þig og tignum. Við þökkum fyrir þínu undursamlegu sköpun og fyrir gjafirnar sem við þiggjum úr þinni hendi. Við biðjum fyrir jörðinu okkar, að við mættum áfram gera betur og hugsa betur hana. Englarnir sungu á himnum friðinn. Drottin, við biðjum fyrir friði í heiminum. Gef okkur Drottin þessi jól, frið og gleði í hjarta og að við getum skapa frið á heimilum okkar og greitt götu friðar í heiminum. Eilífa Guð, viltu hjálpa okkur að muna eftir náunganum og kærleikanum. Við biðjum fyrir þeim sem eru fjarri ástvinum sínum þessi jól og þeirri sem sakna fjölskyldu sinnar. Við biðjum fyrir þeim sem sorgin sækir að á jólum. Við biðjum fyrir þeim sem eiga erfitt yfir hátíðarnar, eru veik, einmana, áhyggjufull, kvíðin, þjást eða eiga í engin hús að venda vegna fátæktar sjúkdóma og aðstæðna sem þau stjórna ekki. Viltu vaka yfir þeim, gefa þeim styrk og huggun. Hjálpa okkur Guð að tendra ljósið þitt, ljós heimsinn sem eilíft þar sem myrkur ríkir. Við biðjum fyrir vonum okkar og væntingum Drottin, viltu blessa þær. Við biðjum þig Drottin að blessa kirkju Krists allan heim. Við biðjum þig að blessa heimili þessa lands, fjölskyldunar og börnin. Við þökkum þér Guð fyrir yndisleik jólana. Við biðjum fyrir því að gleðiboðin fæðingu frelsarans nái til barnanna þinna. Við þökkum fyrir ljós heimsins, Jesús sem fæddist á jólunum, vonina og fyrirheit frelsun og hjálp. Takk fyrir það Guð að þú gafst okkur son þinn svo við mættum eiga eilíft líf. Fríðar Guð, við þökkum fyrir heilög jól. Drottin gef okkur gleðileg jól í Jesú nafni. Allar bænir okkar felum við í þeirri bæn sem Drottin hefur kennt okkur og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen.